Mei, woasst was, ich möcht emol so en richtig fetten Luxusurlaub mache. All inclusive, wo ich mich um nix kümmern muss. Ja, wo ich in der Früh net um mein Frühstücksplatz kämpfen muss, wo alles schon für mich hergerichtet is, wenn ich aufsteh, wo ich mein Lieblingskaffee krieg und e Rührei und reschi Semmeln, wo ich mich einfach einmal so in die Sonn legen kann und mein Ranzen ausstrecke, wo ich Mittag en fetten Braten krieg und Gmies und auf Nacht e saubere Brotzeit. Und alles, ohne dass ich nur en Finger rühren muss. Mei, war des schön. Also, woasst was, dann bleiben mer halt glei daheim. Na is genau des alles. Meinst? Ja, wenn du des sagst. Gehst du in die Küch? Nein, ich bring dir ko Bier mit. Ja, wieso jetzt net? Weil des, was du mir im Monat als Haushaltsgeld gibst, des langt höchstens für Halbpension. Unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.